Dimma tang soko? Dimma tang soko, yâ? Jhâ' bi' engko' èkayakina, yâ. Adi napa kè bâdâ? Tang soko favorit èlang, jân. Tos ghellâ'. Enga' ko' ngangghuy tomo pagghun, Lè'. È-bâri'ina songgu'an. Dâ' biyasana ta' tomana songgu'an, rowa. Ko' enga' bhender, bâdâ kon tomo. Ta' uwa' tomo, wa. Ma' alako apa, lo, yâ? Ngomong bi' nyèyot. Ma! Ma, Ma! Aku, Ma Dul, wa. Apa, Dul? Iyâ. Bâ'na nyambi tang songko'. Enjâ'. Abâ' tang songko' èlang. Sampèyan nèbâ ka dimma bi' bâ'na? Aku ko' padâ ta' tao. Ko' ta' toman nyambi. Pas dimma? Songko' apa, Din, bâ'na? Songko' rowa sè mèra rowa. Tang ghuyan-ghuyan favorit ro sè tempo sabbhân rowa. Ko' sabbhân nganèla bâ'na songko'an mèra kèya. Iyâ, aro Din ko'. Dimma bân ta' andi' ko' ta' toman nganèla bâ'na songko'an ghun sabbhânna, songko'an mèra. Palèng bi' bâ'na la èpècèr ka lacèr. Pas sapa sè nyambi tang songko'? Iyâ, ko' ta' tao. Lu ghâllu, Dul. Usaha pèkkèr. Dimma, yâ? Padâ, yâ? Ta' tao. Ah, ko' tao la. Coba dimma songko'na bâ'na jiyâ. Enga' ko' la. Dimma? Arowa, sè bâ'na tèmong bi' ko'. Apa kan iyâ? Ghâgghâr. Engko' dâteng masjid rowa, Dul. Iyâ. Aku. Bâ' èlang aro. Abâ' engko' padâ ta' tao kèya. Urusan èlang. Bâ', pas entar na mayu. Mayu. Bân ta' tao kan lèsèr ka engko' yâ, sè engko' èlang, engko' sè abhâjângnga anu sobbhu rowa, ajuma'an. Mola pasa'an rowa apa tarawih? Apa ngangghuy apa ko'? Ayo, ayo, ayo. Teppo' di tengah oro, Jing. Mayu pola sarè. Hah? Mayu, mayu, mayu. Pola sarè. Jhânan pinta sowa, Lem, ah. Enak gue, ya. Iyâ, ayo, pada suruh semare. Dena, dena, mayu. Kalep. Dul. Nah. Dinna', Dul, sabbhânna ri'-bâri'na, Dul. Tadâ' dimma. Iyâ, è dimma? Apa sabhâjângnga tarawih ngangghuy apa ko' bi' bâ'na? Coba sarè rombu dissa. Mayu. Ko' nyarèna yâ, tako'. Iyâ, nyarèna, ko' nyarèna, yâ. Iyâ, tako'. Aduh. Tadâ' dimma tang songko' rowa. Ko' ta' tao. Hah? Ta' tao, ko'. Yâ. Mon ta' ètemmo, Mo, pas mayu noro' engko', Mo. Iyâ, la. Noro' ka dimma? Mellè songko' ka apotik. Apotik, apotik dimma, Ji? Apotik jual songko', ayo. Iyâ, apotik. Ngapa? Mon apotik rè kennengnganna rèng anu, apa? Kan rèng bâto'an abhilâ. Oh, iyâ. Mon pas apotik tadâ', apa sè jual? Yâ, pil. Oh, apa? Mara ka bân jâ' dâ' maghilang. Jâ' apotik bi' bân ètotor jual songko'. Mayu molè, woi. Hah? Molè. Aduh. La tadâ' songko'. Alhamdulillah, temmo tang songko' mon satèya. Tapè molè ghellâ' bi' bân jâ' ta' èsarèna. Kenceng mon tarawih, engko' la ètemmo. Tang yang-sayangan. Iyâ, mayu mon molè aku mè' èsarè bi' embun bân ta' marè, anu, nyèyor pola. Padâ.